Hello guys, una dey see this fish so. Normally we dey use am for soup, stew and all of that. But I wan toast am or roast am for oven. So I've been doing this indoor, like, okay. I say no, make I come show my people, because most of us, we dey used to tilapia fish, catfish and all of that. We no really know say this one, e even sweet pass all those fish wey you dey use if you really prepare am well. So I don clean am. I just bring am come out for deep freezer. That is why e dey like that, because say I melt am with hot water. So I don clean the fish, as you can see. I dey gather all the spices together. So you can use any spices of your choice. I just had pepper, barbecue spices and all of that. Then I come add this garlic oil. So you can use any vegetable oil of your choice. But the major important thing say, I wan show una say you fit use this fish as roasted fish or smoked fish or inside oven, how una take call am. But you fit use am and see, e sweet pass all those tilapia fish and catfish. Oh my goodness. You wan drink garri, correct garri, just do am for your oga. Come soak the garri, put eyes and everything for inside the, e go enjoy am. As e dey chop am, make sure say you dey ask of something or dey demand anything wey you want. If na gbola you want that day, if na money, anything, just dey demand, because anything wey you ask at that point of time when you dey chop the food, e must tell you say, "Baby, hey, I will give it to you." If na mommy more, I will give it to you. So I don prepare am now. I wan put am inside oven. So guys, believe it, this was like, so I'm still having that water in my mouth. E too sweet. Just try am out. How I take come about this fish? One day I just say I wan roast fish. I don fry plantain finish. So I come decide, I come see say I no get tilapia fish for deep freezer again. I come say, "Make I use this thing." As I use am, e really enter. Since then, hey, sorry o, I have been using it and it come out good. I say make I come show my fellow woman out there wey believe say na only tilapia and catfish im fit use. So that is it. So yummy. You can use it, eat it with anything. Catch you on my next video. Bye.